Bandompa de. Bandompa. Bandompa. Oi, Nobo Bura. Hello दोस्तों, आप सभी को फिर से स्वागत करते हैं मेरे YouTube channel पर। तो दोस्तों, इस साल में Members of Legislative Assembly, MLA, Nobeng Burang जी जो है, उठ रहा है हम लोग का जो 34 Tuting constituency में। तो आज हमारा गांव में नोबेंग बुरांग जी आएंगे, तो आप सभी कृपा करके वीडियो पर बने रहें। Toyang kirame candidate ni gomem toyang kirame. Toyang kirame candidate ni gomem toyang kirame. Kayo lengkela. Toyang kirame candidate ni gomem toyang kirame. Toyang kirame candidate ni gomem toyang kirame. तो दोस्तों, नोबेंग बुरांग जी जो है आ गया है हमारा बस्ती पर। वहाँ पर आया हुआ है। Omum nyame dolu. Tani ye kore. Leader ingko metodi tani lo tangolo. Leko leko bodoli ka lagi. Change ko ika lagi. Ngom bika to name. Ma November biko ngolo bimem ka emi ngolo dem change. Atika. Delokke no ingkona age corona pe, corona pe, de ko corona ini. De ko de atu de aimaya, aimaya. Amie ko kapia. Tani sa bidan ke ikor si ko kapia. De ko corona ini de ko problem lendung aru imamene ini. Delok legape, ngolum logodu, sini ke ditak sem ekbar ko ngom ko bikin toka, ayang em mungkin toka. Ayang em menang ke takam ko teya lendung. Ayang apa gaya melo, ami takam biye boy. Ngo, agisi, Gobuk dolu lok ate ko pamaye ko. Te ngo ime pe iye. Ngo meme pe iye. Ngo ami legape, agom legape, abu legape, deke legape, detin agem agom kutoko. Ngom lubuna kaku mangun. Ami em ngidung tu mekem ke belak kamaye, ke pemudung. Idoko. Ngo dem pape musim. Ngo edek pa ami lubu duni, ai bemusi. Ngo ami lubu kumana dedek ami golti. Ngo kele golti kan. Delok lega. Siyum. Ngo agom boje kama. Amo si. Dolung kilim. Yege ko kala ko murong. Siyum ko gumun sila ala ko lubi sinang ko dolung ko. Kanji mapeka, menyi mapeka. Ngo Siyum silo ala, ami ate ko ada ko mulu biye ke bang. Ai ko ada ko mulu biye ke jong lebih to. Ngok kelo, hajar ko ada la nobe putih em dang kan. Ate ko amang la nobe duye em dang kan. Ngokom ni.